Morning, guys, welcome back to Rizka Channel. Okay, hari ini berapa, Ian? 28 hari bulan? 29. 29 hari. Pi beli barang dapur. Ian pakai mask sebab Ian batuk. Dengan anu, ingus. Ada ingus? Tadi awal-awal dia sudah nangis. Siapa? Ian lah, kenapa nangis, Ian? Sebab papa anu, kakak marah aku. Kakak marah aku. Paling saya ada darah. Dia terpenyek kali hidung dia. Ada dungot kali di dalam. Kalau kami sampai di Putatan sudah sekarang. Saja mau jalan-jalan. Menyeberang. Beli minuman. Belum sarapan lah, jadi anak kelaparan. Nah, kita tengok dari mau cari apa. Orang di depan menengok-nengok. Apa tu di sini? Tutup kedai. Sana depan lah tu. Tu, pintu dia sana. Kan tu nak ke depan pintu dia. Mesin, mesin. Mesin, mesin. Customer only. Mana? Oh, tiba-tiba Andy sini. Andy handsome sikit. Oh, iyalah. Kami di luar je lah. Dia masuk sana, kami di luar je lah. Hah? Mencari minuman kejap. Kita tunggu Daddy dulu. Mungkin ke sana dalam. Kalau sama sedang berkenan mesin-mesin. Jiwa lelaki lah, rahsia jiwa. Jadi kami tunggu di luar. Kita tidak bersusah-susah. Kereta apa gitu. Inti College. Lama sudah Inti College. Sabar, Bang. Mari masuk sana, jangan. Asal tu macam ni. Masuk mesin. It's Kopitiam gitu. Cari sarapan. Sarapan, sarapan. Oh, panas. Nasi apa itu? Ada nasi, kamu nasi kuda. Saya mau miso. Miso. Apa nasi? Kan ada juga tukang kasihan. Nah, gula. Tambah manis. Asin. Habis kursi. Iyalah, bukan mau aku kasih getah. Kau juga, kau terus habis. Ih, sama. Sama dari tadi lagi dia. Sama. Air, air. Oke, mau makan lagi. Tidak, tidak. Ini kasih habis, dia nanti ada. Ini ais jangan makan. Nak, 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 iya. Nanti mau makan mie lagi. Sana, sayur tidak mau. Alah, Ian tiada. Sabar ya, Ian. Tidak. Pakai garpu lah. Kapan dia makan sama garpu? Kami sampai sini, kek memang handphone sudah ni. Tidur ni anak. Ya. Ian. Ian. Ya. Handphone Benny. Centrepoint sudah kami. Harap-harap okey. Macam tidak berapa ramai orang. Saya tahu kalau kat sana dalam. Macam dulu kami pergi ramai sangat orang. Saya kira mau jalan-jalan di Putatan ya, sekali kena orang hantar WhatsApp. Siap sudah handphone. Oh, kita juga pergi sini KK. Di situ, Oppo di dalam. Sana tempat kami beli dulu. Situ, situ. Eh, nak. Situ hujung. Kan? So, handphone sudah okey. Tapi saya belum testing semua lah. Tadi dia bilang software dia ada problem. Jadi kena install balik dulu. Sekarang budak-budak jalan-jalan. Cari yang tempat main-main, tidak jumpa pun. Saya tidak ingat berapa lama sudah tidak naik sini. Sawah saya pun kimpo-kimpo. Tapi kasi bersih kebun, jadi kaki dia macam koyak dia punya muscle lah. Eh, mana Denny? Denny depan. Denny depan. Takut. Terus lompat. Matahari. Eh, mau tengok pakaian. Oh, magic, magic. Hah? Bukan. Ini tingkat berapa sudah ni? Tingkat 3 sudah kan? Macam ni tingkat 5 lagi. Buy one free. Cik, kau pegang butang baju dulu.